Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika walamula kuti 11 ndi maboma angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati yakwanitsa kupereka katemera wa Mpox kwa anthu opitirira theka mwa katemera oposa 13,000. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yatuluka mu mpikisano wa Champions League itagonja ndi Young Africans ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Tiyambe nkhani zathu mawa uno ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati ndokhumudwa kuti maboma 11 kamba kang'amba sanakwanitse kukhala ndi chakudya chokwanira zomwe zachititsa kuti mitengo ina ya katundu ikwere. Pachifukwachi Professor Mutharika wati mabomawa tsopano ndi angozi. Mabomawa ndi Blantyre, Chikwawa, Lilongwe, Mulanje, Mwanza, Neno, Nkhotakota, Nsanje, Phalombe, Salima komanso Thyolo. Ndipo President Professor Arthur Peter Mutharika waletsa kutumiza kunja miyala ya mtengo wapatali yomwe sinakonzedwe mdziko muno. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mtsogoleriyu choletsa kutumiza miyala monga uranium, niobium, graphite, tantalum, bauxite, golide komanso diamond mwaina. Komabe President Mutharika wavomereza kutumiza kunja miyala yomwe yakonzedwa mdziko muno. Padakali pano chiletsochi chayamba kale kugwira ntchito. Wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wayamikira anthu a mchigawo cha kumpoto kamba kosankha President Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulire dziko lino. Achihana alankhula izi pakatoto roundabout pomwe anafika mu mzinda wa Mzuzu, ndipo iwo ati chiganizo chomwe anthu a mdziko muno anachita pa 16 September ndicho pambana kwambiri pa nkhani yosintha dziko lino kuti ntchito za chitukuko zibwerere mchimake. Iwo awonjezera kunena kuti padakali pano boma lapeza kale chimanga kuti anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la njala athandizike komanso kuti likuchita chilichonse chotheka kuti mafuta a galimoto adzipezeka mokwanira mdziko muno. Achihana apemphanso Amalawi kuti akhale odekha pomwe boma latsopano likufufuza njira zothetsera ena mwa mavutowa kamba kuti mavuto sangathe tsiku limodzi. Iwo afika mchigawo cha kumpoto koyamba chiwalumbiritsire pa mpando wa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino. Padakali pano gulu la Voice of the North layamikira President Mutharika chifukwa chokwaniritsa lonjezo lake losankha a Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino. Wapampando wa gululi a Dave Botha wati izi zikutanthauza kuti anthu akumpoto tsopano nawonso awapatsa mpata oti ayendetse nawo dziko lino. Iwo ati kusankhidwa kwa Chihana kuthandiza kuti zitukuko zosiyanasiyana zomwe zinayima mchigawochi zikwaniritsidwe tsopano. Koma chimene taona kuti tisamangothamangira kuzuzula zimene zalakwika, tizibweranso kumayamikira zabwino zimene boma likuchita. Mwa zabwino zimene boma limene langosainga kumene lachita ndi kusankha mmodzi mwa ifeyo anthu okhala kuno kumpoto kukhala wachiwiri wina kwa President aziko, Right Honorable Enoch Chihana. China chimene chatisangalatsa kwambiri ifeyo Voice of the North takhala tikukambapo kwambiri za
kutumiza ku nyumba ya malamulo anthu amene angakhale ndi mphamvu zobweretsa chitukuko kuno kumpoto. Anthu amenewa ndatchula kambirimbiri. Akagwirizana anthuwa athandizire president wa ziko kuyendesa bwino ziko lino. Kwa mziko muno boma limene lapita lasiya mavuto ochuluka muli njala muno. Anthu akusowa misewu. Muziko muno ndalama yavuta yagwa kambirimbiri kwacha. Mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Kuti president wa ziko akathana ndi zimenezo, ife tikufuna kuti mugwirizano weni uyambire kuno kumpoto pakati pa ana athu. Uyu wasankhidwa second vice president ndi azinzake amene tachulawa. Akatero tipuma mpweya wina kuno kumpoto. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati yakwanitsa kupereka katemera wa mpox kwa anthu opitirira theka mwakatemera oposa 26,000 yemwe bomali lidalandira posachedwapa. Mneneri wa ofesi Richard Mvula ndiye wanena izi pa msonkhano omwe anakonza ofuna kulimbikitsa ntchito yofikira anthu ochuluka ndi uthenga wa matendawa ndi kuwafikira ndi katemera wake. Katemerayo akumupereka kwa ogwira ntchito za umoyo, osamalira odwala matendawa ndi amayi oyendayenda mwawena. Catherine Banda walemba ripoti. Lilongwe ndi boma lomwe linakhudzidwa kwambiri ndi matenda azilonda zapakhungu a mpox, pomwe mwa anthu 138 omwe anapezeka ndi matendawa mdziko muno 111 ndi ochoka ku Lilongwe, ndipo 90 mwa iwo anachira pomwe 16 akudwalabe. Mneneri wa ofesi yona za umoyo ya Lilongwe Richard Mvula ati ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zachititsa ofesi kuchilimika kupeza ndondomeko zogwiritsa ntchito pofuna kuthana ndi kufala kwa matendawa. Amvula ati mwakatemera 27,000 yemwe akuyembekezeka kupereka mbomali, pofika pano apereka katemera kwa anthu oposa 18,000 zomwe zikuyimira 60%, ndipo ayamikira momwe anthu amulandirira katemerayu. Kuonjezera apo, iwo atsindikanso kufunika kuyika chidwi ku magulu a ana a zaka zopita ku sukulu zapakati pa 9 ndi 15, pomwe akuti ana amisinkhu yotere akupezekanso ndi matendawa. Katemera ameneyo tikuyang'ana kwambiri magulu amene ali pa chiopsezo kwa basi, amene tikukamba zokuti ndi azomoyo, komanso tikukamba za anthu amene amasamalira odwalayo, komanso tikukamba za anzathu amene mwinapanga mchitidwe wogona ngati mwina azimayi oyendayenda madzulowa, ndi amene tikuwaganizira kwambiri chifukwa tikang'ana kwa chipatala wina sakadwala amabwera ku chipatala. Kwa chipatala chomuthandiza amamugwira amamukhudza, pamene tinoti mpox ndi matenda amene apatsana kudzera kukhudzana kana kuyandikana kwambiri. Choncho anthu amene wanda amene tikufuna tiafikire. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Pakachele Dropping Center, Samuel Sipuni, wati kuthandizira ofesi ya zaumoyo ya Lilongwe pofuna kuthana ndi matenda a mpox, pofalitsa uthenga kwa amayi oyendayenda ndi kuthandizira kupereka katemerayo kwa anthu. Pa nthawi yakuteteza tinabwera zaumoyo ochokera pa Kawale ndi ena kuchilinde amene tinapanga organize atsikana oyendayenda kuti tiaphunzitse kuti kuno kwabwera muliri wa mpox, kuti aziwe zitiko zake ndi mmene angapewere ndi uthenga umene angakafikira anzawo. Uthenga umabwera zipepa ngati maposta ndi mapamphlet amene amati akawerenga makauza anzawo. Kuyambira mwezi wa April mchaka cha 2024, anthu okwana 138 ndi anapezeka ndi mpox, ndipo ku Lilongwe ati 60% ya matendawa ikufalikira kamba ka mchitidwe okhala ndi anthu okunana nawo ochuluka. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Profesa Adamson Muula yemwe ndi mphunzitsi wa zaudotolo ku sukulu ya ukachenjede ya KUHES wapempha anthu ogwira ntchito za umoyo mdziko muno komanso mayiko a mu Africa kuti apeze njira zodalirika zofikira wanthu ndi uthenga ofunikira wa zaumoyo omwe ungathandize kupewa mavuto okhudza zaumoyo. Profesa Muula amayankhula izi ku msonkhano wapadera okambirana za ndondomeko zopereka uthenga othandiza kulimbikitsa ntchito za umoyo omwe unachitika pambali pa msonkhano waukulu wa zaumoyo omwe wachitikira ku Durban mdziko la South Africa. Doreen Sonani
ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa msonkhanowu omwe ndi wokambirana mfundo zolimbikitsa kufalitsa mauthenga ndi zina zokhudza umoyo komanso kulimbikitsa mgwirizano ndi anthu m'madera osiyanasiyana, Profesa Muula wati mauthenga za umoyo akuyenera kukhudza magawo onse kumbali yoteteza kufala kwa matenda zokhudza malingaliro angwiro, kuvulala ndi miliri yosiyanasiyana mwa zina. Iwo ati ndondomeko zofalitsa mauthengazi zimathandiza kuti anthu adzitha kuchitapo kanthu paokha popewa matenda ndi zoopsezo zomwe zimadza pa matenda osiyanasiyana. Ndimene tanthauza kuti mmene anthu tingawunikirane za kuopsa kwa zinthu zosiyanasiyana za za umoyo komanso ndikuona kuti anthu kumudziko akufunsidwa kukambirana nawo pa zochitika pa za umoyo wawo kunena kuti akuwerengedwa. Ndipo poyankhula pamwambo otsekulira msonkhano waukulu wa za umoyo muno mu Africa, mkulu wa bungwe la Africa CDC Dr. John Kaseya wapempha akatswiri za umoyo m'mayiko a mu Africa kuti akhale patsogolo kukhazikitsa ntchito zomwe zingathandize kupititsa patsogolo ntchito za umoyo pogwiritsa ntchito luso lomwe limapezeka m'mayiko mwawo. Iwo anena kuti msonkhanowu omwe anayitana akatswiri za sayansi komanso za umoyo wapereka mwayi kwa akatswiriwa kuti abweretse nzeru zawo zosiyanasiyana zomwe zingathandize kupeza njira zodalirika zothana ndi mavuto okhudza umoyo. Ndipo Profesa Muhammad Yakub Jonabi yemwe ndi mkulu woyimira bungwe la za umoyo la WHO kuno ku Africa wapempha mayiko onse kuti ayike chidwi chachikulu pokhazikitsa maziko a anthu omwe angakhale odalirika polimbana ndi matenda osiyanasiyana kuti athe kukwaniritsa masomphenya awo pa ntchito za umoyo. Msonkhanowu anakonza ndi abungwe la Africa CDC mogwirizana ndi boma la South Africa komanso bungwe la Africa Bio. Doreen Sonani, MBC, Durban, South Africa. Dziko la Malawi pa 25 Oktoba limodzi ndi mayiko ena onse pa dziko lapansi amakumbukira tsiku la matenda a spina bifida komanso hydrocephalus, tsiku lomwe linayikidwa kuti lithandizire kudziwitsa wanthu za matenda awiriwa komanso kulimbikitsa ufulu wawo. Ndipo poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la Child Help Spina Bifida and Hydrocephalus a Blessings Chapweteka adandaula ndi miyambo ina yomwe ikuchititsa kuti anthu pafupifupi 15,000 adzilephera kupeza thandizo la kuchipatala. Mkoneno utakaona mwana mutu ukukula sikuti walodzedwa chithandizo chilipo apita ku chipatala, akaona kuti mwana wabadwa ndi chotupa pasana mendo 4 kakukodzedwa athamangire ku chipatala, chithandizo chilipo. China chimene timafuna tinene ndi chakuti chithandizo cha anthu amene wawa boma solo kuyeneka litengepo mbali kuti anthu amene watathandizire limodzi kuti akakula mmene maonera apa ndanthota akakula ndithu amachita zinthu mmene wina aliyense angathe kuchitira. Komanso vuto lina lomwe tikumana nalo ndi ma resources. Kwathandiza anthu amene ndi ma resources ankhani maona machubu amene timapereka ku boma amapangira operation ndi ndalama zokhazokha. Pali zambiri zimene timachita, timagula mipando yokuti anthu amene wazikapangira chimbudzi ndi ndalama zokhazokha. So challenge ina timakumana nayo ndikupeza ndalama zokwanira kuti tikathandize anthu amene wawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Council for Disability Affairs Makoda, Mai Mese Mpunga, anati bungwe lawo lilimbikira misonkhano yodziwitsa wanthu za matenda awiriwa. Mdziko muno muli anthu pafupifupi 20,000 omwe ali ndi matenda awiriwa. Ifeyo pano poti kulimbikitsa makamaka mmene tamvera so mmene anenera lero lino ndiye kuti tipititse patsogolo kwambiri ntchito yoyenda m'midzi kuwasaka anaja kuti tidziwe kuti ali pati. Ndiye tikapanga choncho ndiye kuti tipitirizabe kuwatumiza amene kupita kuja kutheka kuti muna kugwira ntchito sitinafikire kutali komabe tifikira ndithu ponseponse kuti anawa apange apezeke. Komanso tilimbikitsa kwambiri pambali ya kuwafotokozera anthu awareness kuti anthu adziwe chifukwa nkutheka so kuti anthu ambiri mwina vuto limene lisamaliziwa bwinobwino
sadziwa kuti kuti ati apititse kuti kamene tipange chani tefe tipikisa kwambiri mambayi awo yanesi popeza sonje imene ni ntchito imodzi ya makoda kuti tipititse kudziwitsa mtundu wa Malawi zinthu zosiyana za uluma. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika walamula kuti 11 ndi maboma angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati yakwanitsa kupereka katemera wa Mpox kwa anthu opitirira theka mwakatemera oposa 13,000. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yatuluka mu mpikisano wa Champions League itagonja ndi Young Africans ndi zigoli 2-1. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe lolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu mdziko muno la ACB lapempha anthu mboma la Mangochi kuti adzikanena kwa adindo pamene akukayikira mchitidwewu m'madera mwawo. Mmodzi mwa akuluakulu oona ntchito zophunzitsa wanthu ku bungweli mchigawo chakummawa a Andrew Usi wapereka pempholi ku Cape Maclear pa msonkhano ophunzitsa wanthu nkhani zokhudza katangale ndi ziphuphu. Tili ndi ripoti la Jeffrey Chinawa. Imodzi mwa ntchito zikuluzikulu za bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB ndikuonesesa kuti mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale ukuchepa pakati pa anthu okhala m'madera osiyanasiyana. Pofuna kuonesesa kuti anthu akuzindikira zakuipa kwa mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu, bungwe lili kuchitisa misonkhano yophunzitsa anthu zakuipa kwa mchitidwewu m'maboma osiyanasiyana kuphatikizapo boma la Mangochi. Ku Mangochi, bungwe lili linachitisa maphunzirowa kwa anthu ozungulira dera la Cape Maclear, komwe anthu ogwira ntchito mu nthambi zosiyanasiyana za boma anakhala ndi nthawi yoyankha mafunso ochokera kwa anthu a derali pa za mmene nthambi zawo zimagwirira ntchito zake. Poyankhula, mkulu woona zophunzitsa anthu ku bungweli mchigawo chakummawa a Andrew Usi anati ndi okondwa ndi mmene anthu anaonesera chidwi kuti azichitapo kanthu polimbana ndi mchitidwewu. Anthu lero apeza mwayi otha kufunsa mafunso mmene adindo amene amagwira ntchito zawo, komanso adindo aperekanso mayankho pa nkhawa zimene Amalawi amene akuwatumikira amakhala nazo. Choncho msonkhano umene ndofunika kwambiri ndipo taona kuti mikumano imene izichitika pafupipafupi. Mawu ake mmodzi mwa anthu a mderalo a Albert Kisale ayamikira bungwe la ACB pochitisa msonkhanowu, omwe akuti wawathandiza kuzindikira za udindo wawo. Msonkhano wa lero unali wofunikira kwambiri pachifukwa kuti pali zambiri zimene ifeyo kunoko zimatibisika, zimatilambalala osamazipeza. Mwina ndi chifukwa cha nature ya kwathu kuno, chifukwa sitinawandikane ndi mudzi wina uliwonse, tangokumbana ndi mapiri, kukonso kumbatiridwa ndi nyanja, ndi mwina chifukwa zimatizemba. Komano kubwera kwa msonkhano uwu wachita bwino kwambiri chifukwa kuti watizindikirisa zimene sitimazidziwa ndi pang'ono pomwe. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB linakhazikitsidwa ndi boma mchaka cha 1995. Jeffrey Chinawa, MBC, Mangochi. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yayamba ndondomeko yoonikanso kaundula wa anthu omwe anapeza ziphaso zoyendera za ogwira ntchito za boma. Ofalitsa nkhani za nthambi ya immigration a Pascal Zulu wati izi zili chomwechi kamba ka mchitidwe wakatangale omwe ena anagwiritsa ntchito popeza ziphasozi kuyambira mchaka cha 2020. Iwo auza MBC kuti ntchitoyi igwiridwa mogwirizana ndi maunduna osiyanasiyana. Ngati nthambi yoona zolowa ndi kutuluka amene sitimapanga ziphaso zimene za ma-service passport komanso nthawi zina pali ma-official passport, yonena kuti tinaona kuti panali gap malo ena ndi ena in terms of issuance ya ma-document amenewo. Ndiye pamalamulo munthu amene akuyenera kutenga document imene ndi akhamira kugwira ntchito mboma kuyambira grade 8H. So titaona kunena kuti pali lapse imene yachitika we thought twice kuti ma-passport amene abwere otapangidwe verify kuti okhaokhawo amene ali oyenera mgrade imene ndiye amene akuyenera kusunga kuyendera kugwiritsa ntchito ziphaso zimenezi. Ntchito imene tikugwira ndi tigwira mothandizana ndi ma-controlling officers ama-ministries ma-department komanso ma-agency pofunza kunena kuti onse anthu amene ali within that grade amene anatenga ziphaso zimenezi apereke ma-details
ntchito zawo ndi cholinga chomwe kuti afikitsidwe manyazi chifukwa chomwe kuti ngati sapanga kuplai pali njira imene ifitipange kuonetsetsa kuti passport imeneyi yaipanga cancel kuipanga revoke kwa munthu. Asherif Kaisi ndi katswiri wa zachitetezo ndipo akuthirirapo ndemanga. Kufunikira kwambiri kuti chiphaso chimene chimapatsidwa cha makamaka anthu amene amagwira ntchito za boma kufunikidwenso kwambiri chifukwa pali zinthu zingapo zimene ndofunikira kuti zitero. Chinthu choyamba ndichonena kuti pakhala pakupeka tikumvekesera mpaka monsemu kuti nthawi zina ziphaso zoterezi ambiri amawererapo amene amakhala ngati mina agwira ntchito mboma koma mwina sali kugwira ntchito mboma komanso ngakhale mina ali woyenerera chiphasocho koma mwina akapita kunja takhala tikumvapo ndithu ena kunena kuti amaliza kugwira ntchito ya boma koma osabwerera kuti abwerere kumudzi. Kwa chifukwa chimenecho pafunika ndithu kuunika bwino kuti ndangati amene ali ndi ziphaso zimene zili zoyenerera za boma chifukwa ena mwina nkatheka kuti amanga ziphasozo koma ali osayenerera kutero. Chachiwiri chonena kuti exercise imene ikapena kuti kaundula amene ngofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti nkhani ya chiphaso ndi nkhani imene makhudzana ndi nkhani ya chitetezo cha dziko ndipo pofunikira kwambiri kunena kuti passport imene munthu azipatsidwa azidziwika kuti munthu ini ndani kwawo ndikuti ni nkhani ya chitetezo. Archdiocese ya mpingo wa Katolika ya Blantyre yati ndiyodzipereka popitiriza kuthandizana ndi boma pa ntchito yokweza maphunziro mdziko muno popitiriza kupereka maphunziro apamwamba komanso kumanga sukulu zatsopano. Wapampando wa bodi yona za chisamaliro cha wanthu ya mpingo a Angel Banda ndiye wanena izi pamwambo wa aphunzitsi a mpingo wa Katolika a Diocese ya Blantyre okondwerera zaka 25 akugwira ntchito. Simeon Boyce akutipatsa nkhani yonse. Aphunzitsi omwe ndi mamembala a nthambi ya aphunzitsi ya Catholic Teachers Association CTA lero asonkhana kuno kwa Vumbwe kutcholo pamwambo okondwerera zaka 25 zogwira ntchito ya aphunzitsi mu sukulu za mpingo wa Katolika pansi pa Diocese ya Blantyre ya mpingo. Mwambo unayamba ndi mapemphero komanso mwambo wa misa omwe unatsogoleredwa ndi Vicar General opuma wa mpingowu Father Boniface Tamani. Polankhula pa mwambowu wapampando wa bodi yoona za chisamaliro cha anthu Mayi Angel Banda ati tsiku lino lofunika chifukwa linakhazikitsidwa ndi malemu Papa Francis kuti azikondwerera ntchito ya aphunzitsi mwazina. Iwonso atsindika kuti apitiriza kuthandizana ndi boma popereka maphunziro abwino komanso kulimbikitsa ophunzira kuti azikhala akhalidwe labwino. Kuti tialemekeza aphunzitsi tiathokoze chifukwa cha ntchito ya mtengo wapatali imene akugwira. Inuyo mukudziwa kuti sukulu zakatolika panopa zimakhala sukulu zoti anthu amakamba kuti timasula bwino ana ndipo ma results makamaka ma secondary school akuonetsanso kuti ana akusulidwa bwino zinthu zikuyenda bwino. Ndiye timafuna kuti tiathokoze komanso tialimbikitse pa ntchito imene amagwira komanso tipitirize kuwauza cholinga chathu kuti tikufunitsitsa kuti pamene iwo akusula ana asulenso khalidwe lawo. Mwana akamachokera ku sukulu akhale kuti watseguka mmutu kuti akathogwira ntchito kapena kupitiriza maphunziro komanso akhale ndi khalidwe labwino kuti kumene akupitako kaya akupita ku sukulu ina kapena akupita ku ntchito akagwire ntchito yake mokhulupirika komanso modzipereka mmene mpingo ukufunira. Pothirapo ndemanga yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu Vicar General opuma Father Boniface Tamani ati mwambowu umapereka mpata kwa aphunzitsi oziwunikanso momwe akugwirira ntchito komanso momwe angapitire patsogolo. Kuti chaka chimene chichi magulu osiyanasiyana amene amatumikira Mulungu njira zotani zosiyanasiyana akhale ndi mpata woziwunikanso kuziwunika mmene utumiki wawo kutani ukuyendera kuti aone kuti kodi cholinga cha utumiki wawo namba 1 ndi chani komanso azindikire kuti utumiki wawo azizindikira kuti sikuti angogwa from nowhere kuti ndi utumiki kuchokera kwa ndani kwa Mulungu mwini wake ndipo atazindikira zimenezi aone kuti kodi Mulungu amafuna chani pa utumiki wawo nangaso ndi nzeru zathu za umunthu wathu etu pa utumiki wawo ngati aphunzitsi pamafunika kuti azigwira ntchito motani ndipo akhale ndi mpata woona kuti kodi ntchito yawoyi kapena utumiki umenewo awuyendesa bwanji muzaka zambuyo zonsezi.
mwazina pa mwambowu aphunzitsi anali ndi mpata oonetsa zina mwa ntchito zomwe amagwira monga kuphunzitsa ana omwe ali ndi ulumali osamva. Kuchokera kuno kutcholo ndine Simeon Boys. Ndipo munkhani za masewero timu ya Blue Eagles yagonjetsa timu ya Ekaya ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa TNM pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre. Ekaya ndi yomwe inayamba kumwetsa chigoli ndipo Blue Eagles inachokera kumbuyo ndi kupambana masewero. Amin Musa wadza ndi nkhani yonse. Timu ya Ekaya yomwe ikuchokera kugonjetsa timu ya Kamuzu Barracks mu mpikisanowu inapeza chigoli mu mphindisano zoyambirira kudzera mwa James Lumbe, koma Blue Eagles yomwe ikuchokera kugonja ndi Mighty Wanderers inabweza chigolicho mkatikati mwa chigawo choyamba chomwechi kudzera mwa Tonic Viui. Ekaya inapeza mwayi wa penalty, koma Emmanuel Savieri analephera kugoletsa penalty pomwe katswiri ochinga pa golo la Blue Eagles Precious Masamba anagwira penalty ndipo mchigawo chachiwiri timu ya Blue Eagles yomwe akuphunzitsa ndi Declerk Msakakuona inamwetsa chigoli chachiwiri chomwe chinali chopambanira masewerowa kudzera mwa Misia Muhone. Ngakhale mphunzitsi wa Ekaya Enos Chatama anasintha osewera ndi kulowetsa ena monga Joseph Saiwa, Clever Chikwata, Ongani Kaponya komanso Blessings Malinda sizinasinthe kanthu ndipo anagonja ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Blue Eagles sinasunthe pa namba 7 pomwe ili ndipo ili mapoint okwana 31 pomwe Ekaya idakali pa namba 6 ni mapoint okwana 32. Mu masewero ena timu ya Chitipa yagonjetsa timu ya Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Chitipa ndipo timu ya Tigers yagonjetsa timu ya Songwe ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la mpira ku Chiwembe. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Apa ndi pa mtsiriziro pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tikumbutsanenso mitu yake. President Mutharika walamula kuti 11 ndi maboma angozi kamba kang'amba yomwe yachititsa kuti asakhale ndi chakudya chokwanira. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati yakwanitsa kupereka katemera wa Mpox kwa anthu opitirira theka mwa katemera oposa 13,000. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yatuluka mu mpikisano wa Champions League itagonja ndi Young Africans ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani tsiku lopambana. Mawa bwino kwa nonse, yakwananso nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya dzuwa ya changululu komanso yotentha kwambiri madera ambiri a dziko lino. Mawa bwino kwa nonse, yakwananso nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya dzuwa ya changululu komanso yotentha kwambiri madera ambiri a dziko lino.